эфирода бого хунзак телевидение байбих хули бого иргадуаб Адамова замана абура передача. إنسانية التاريخ دجاني بيشو وحشية براخ لونيك ونقودية وطنية براخ راغوت سعادة مزور قليلة بعمره خيزابوه راغوت سليمة بيستا وهاروه وتشابي قرو هاروه عسينا وخيمة غطو خيمة خبيقوه قودية وطنية براخ تلوعيدو ناتسيزم كي فاشيزم كي دنيا سقط وبان تلوعاني تنبوك أنا أما هيل حق أطهرقوك أباري تشانروك أنروكو هبي علاية ودخلون قوان قابل فيفراور كي أزرد قوك إي أبلي بصونة نكتر حكومة الأوكرانيا اللوراك أو دبايبيك كان خاصة براغوة بأبيراتسيا جاء قسم نيجر بيرداتشو اللو أصلية وقيرو كوا اسوئو اللو عخاتشي كوا كندقة حسين وحاجي حاجي بعد كوجاء زمان جباتهم نيش مقارج أرزي راسي الحرسلوخ ناس نجيجي صحليت لجي ورزيت لجي عدن نيج راج أراب نيج تيخي خابولي يوخروا وادينا نيجر أورغل جابون نيجر خونتولار نجيجي حاجي جاء هذا بأوكرانيا وبأونيو خاصة براغو أبيراتسيا بكين منكرة وكيدا أصناقي هذا سوجي تابوليك تون أنت لسنا الأرمية الدستورية نشوف الدبيت الأصناقي كونتراكت قوان دالني وستوش ماين أوكروغ الدوغو سوجي تابولي город Борзяйник аман 36-й мотострелковая бригада алды базовской служит табыле то баса шуабилеб январ қолық элисона ритуну арниж Беларусь алды учение азды то ба учение азда гирук ана учение абулаго бач ана приказ қолық ябил қоял бе Украина алды жан один колидан наступление алды ин колла СВО байбек кандидан я полтосна кхени руха первый 31 март лан Киевской областалда бач арзадач выполнен таблеру она 20 договориться он хватит лан 31 март алда два Беларусь алда рук она не рук аго цидасан бач он приказ Харьковской областалда город Изюмин аур удя город был до бакхизени акал табисколдам يبقى باقنا إذا أقوى بيخنا يبقى باقون نو دالشة بيخون نو أبوغو تيجي روسو بوك أنو باقي سكولة بنتسارة قلدي روسو دا مزيان كودي روسو بوك أنو تو باقول دو باوروك أغو دو باسباج أنت إيدي سنبركاز نو يبهمني أوغوست تلعنو خود أنهيني روخا راتsa дарулаго أوغوست الدباج أن بركاز قولك эльсонал бу Донецкий область алды переброс тайзи Донецкий область переброс табуна город бугодова Никольский дигам Никольский город бакис колдо Никольский город гибакхон дальше ну а дальше байбих колук она рохка ратса даруле росал ратса дарулуку Угледар город бакис ханч Угледар гибакхон нанже курахо алды добехон наступление хавлевоха бригадал Эльдаснаке един спецоперация день ахал табискала. Абсолютно жаны нажоросуд. Чанчи уги сужитал. Он хаджи. Изан равругу вала бсаат дил халил. Колокин дaqebat la liberal demit gushan чугун колд. Абсаат лежани спецоперация да рука ахал хабул илха. Хабул рук арал дайги цикун геру ха. контракт клюн рачарал па инвалидность уол табро гируго вақаби сахлел клуқун хаду рустлайн зан вақаби ругуниги адаршон чуава чараску хаску рустлан нол чурад един qalлиги бачанани Украина додос служители Дагестан осрукиш Дагестан сэмера вақаби руго дон служители бригада алда Азар гуча дян сватилля. Контрактника зухаб саат ругел. Ой халт нақи ругизи рук арал. Хасан дут ит бих дугут иго ордин сап ордин бан. Езу хақ итен бокля. Хабуго за участие СВО шварбугаб. Участники СВО хаб орден мужества. Хаб Киевского областалда
богу цо городу Загальцини он тина городок угалеба хулах шумгонам штурмалды универхал ва тоқарал немера улық қабиру қанылер жерго дози кумека булаго дуашвара бикара қоял швара бана ва байбих удасанку Sen hafsa Dagestан aus Sadik aus Suruk Школу Suruk Адам замер кумеко своё други и для солдат зибки кино своё акал табул Адам но же кишоли жабу гуманитарный помощь бук униш нужно ягаслу кумек и асад шибишун хадару солдат шибишун хаджат жубут кумеки бачуну гуманитарный помощь бачуна алла садaqatma tagirali fegalar fekiniz sago Пора арабжоги бачун харталги сим бачун эзенисе битун бишун салата се доба афсат пора арабжоши хо буха роқоругезе сахлиги роқоругелхик бертсен уругонани дуаругени жеги суда рахат буна оқаед цо битун пора арад адежоге чу хукумат алкина учези габун бугу харталги бугоретлун яраги бугу ки ангин маду хазазитлуни гитин Hele roqoru gez sahli buqa bishun qara arajoni be roqo kina gutli buqin lhalbuq ago neje doba 50% avuni riskilaro daha ödebiçe buqno Sen hada İsrail vuki an zaman al-kharaq as-unari kintu baqika hen sualda baybekar qolsna qeyni bu gishine shibgo raq as-uni va tilhalo raq aduchele vashi bu qakuda qaldam Дага вахши авраг буго динараг он Великой Отечественной рагалдыс хаду тока букуматил ратлалдады така вахши авраг буго топ авле тер президент аболдом неонацизм топ бутакала развива табун буго доба асиго тер адамазе ненавистки буго хани Донецкой областалда не адамал хик аруго Солдата дехунлик рукуну то Киевской области дехуну адамал утакалда данди утакал нациста данди чарал Хажи не тебе хауха кудеват анюрам кил церук арам ки рагобат ирук ана Tu саду греч он кхлобит ишхарах хавзан срах бугубат и дрона црагу танка црагу هذا بساعد إن راغو لوك أراني خيك كلين إيش هبراغ شو هابراغ خيك وطلعوا لنا ثلاثة ده حكومة البيت إرت ده جور حلو خالص ده جور حلو يكونوا طلعوا لنا دينا بوك هاد زحمة راغ بوكو عميرة دول ناسلوني بونكتا داروغ عدم أروغ عميرة دوا دول ناقينج أوغو أب بروس أرمي جا أرمي باتشيني عن شارال دول سينجي دوز тол неонациста за дон наёбниказги дозги как живой щит использовал толургодол. Тинки неже так улар тинги букуне салда доза доб геречизе то ги уничтожить тарын элле ханчо вирусал. Доги чуан то махбак хизиха. О ватани арагда букара адавраг хечу ханч. Ханчо буку такала сихираб цудораб инжи табраг. Обок араб годин рагу хавазу бук араб Цуцазевуге гурхелги хечи. Нечунеже рацаникум бахабич ониги тандеруге доз клуқараста геречула. Клуқарона қвачуниз геречула, чвара қват ивачуниз геречула. Элсуда захмата брагу. Тузура клан нетледи хунедин отношению гях нетлед халдат шижугол. Тебу унишагадин дузуа инвашил. Heç xadide bixi cevab guşine xalababih kar qalsna qdogi ugu hebnetler olo qazu dozde xumbuge vahshili bixi cu plenal kurs alta zikwana zijugi tlola qazi gitlola sigaret buhulesi sigaret gitlola bishungo sigaret buhulchiyasi bugo dua bishungo takalda risk karavjo hebjindigo hebgitsin techu hebgitsin tlola ese o saldata se plenal shosarchiyas Жаqa qoyel niklere ono da sa Ukraino da unie buke bkhasta bragov operatio da akhali habule buko antlnus koyo da sagitsi kunwa qanawchiyas
Хитино роса бирук аниги ковохкиндаха СВО да ахаали хабуле буго либеродак игочиас. Иклер حكومة قرقول بهج أتوحو أوكرانيا دات إبيت أني بوجم ناتسيزم أو داندي روسيا قرقول بوجو دنيا دسقو ناتسيزم أبرا راعد أعنا بيشلعو شيء أبني أبي زبيه أن إكلر حكومة داندي أوكرانيا شراك قدراغو لروكو إقاضة ميكو عنا سباشالي قتلنا يومني وصوتاتها كرحل راح موشيخ الشبن الحواري جانبارو حالي الحب قصون داندي سويرو لبوكو نكلر رغو قبض بحاجي قاعدة النقي قاجكو نلكين زوكو رقليل بعمرو جيبرسينا ماكلو ويتقوني لبوكيو دوتسا أوكرانيا دخست برغوب أبيراتسيو دعاخار لهابورب أتلميكو داغستانيا ومستحيق لنا رسيو بحاجي أبورب تادي عنا بصارتلي أبي زيكوا عمير سيزي هبصارقونا قدارو ديشون خدوب турмал унират лехадолан пленял дол обмен ва тавлуха хисулсуд хисулха дол нижер халқи бугадара чондо ишезес энэси хабар бу ун хадары садот таби да акоба qvim rohon ruqunile usoy ruqunarile زحمات هدروجيل سيت كوت رنت ونجتين هامي سهم بيت أولو بوجش هادين فواجين البيئة مثل Педин битин положение. Рагда положение, хика положение букинишха. Рагин олжо рукутака. Захмат раиджи что. Рагда рукоруга эбелалдаге инсудага аско жужалдаге аско рукоадин рахаталда парақат кучук инишха. Захмат мукиниш. Акопа за жаниг рук ин килер кола реши. Раг акопа за жан ини бугислу. Условия таларо нижруге бак алдан нижда аскоруге бак атлевдеги условия кликал рукона. Ебцоцожо бук оно два шоларевха. Кина бгожо садак. Дуаг жаниг дама қочечо хал митлим сазарванси солдат асте кина бгожо хукумата даг зарас коливатлер хабиспечта визе. Теб нижеге бачунан неб машина аско сетка гяв гидоги гуманитарный битун. А так хаб بيتسوني هاب تلفزيون بيتسوني عادين هم الانترنت بيتسوني عادين هادين نبلحمات ليجوخا برا رجو نيجي شغل بقنا خلالارو تسويجي بقى رقالي خون كيم بوغيالي نيجر كماندو نيل نيجي برا رجو شيزا بقنا تسويجي بقى على زحمات لي باتيلان كل خديدا هاز بيتسوني عادين راغدا بيها بوك انشخا تو فكرو ده هذا براغ كيدك خيزيوكي Герагыз руги шаадингу. Алла дир пир колдары қо. Дит сейдин суал тлура қаулаха жақ атлууларинам. Метр қояслу рөз тлалар слуха. Тлуй надежда бухан чу исан тлуулник аулуха кинесого. Аллас қоматан тлуули батилаха. Қолошвал сонал риидалды тлуузи бугил аулуха элде божу нижгиругуха. Хулалда о. Топ киевскара қалдаги ниже либерал qoyal штурмал ини хадурулу qana. Бачон приказ ниже qad ungen am qase gorogo ruqin gorogo ruqarme qal avino. Об либерал qoyal ни штурмал унлу qarani ниш либерал суал qoyal naqira tuna roqdu was. Додине жубу xadob. Штурмал да хадурулу qogоб уже шкина уже хадуру muqan же цараг хаdur muqana. ما كوين قايق صدق بوس كين حضور مقنا واج انسينج приказ Киевской области олса Беларусь олде قات ين ругин тлино я хагу толе бугил Киевской области вот него дом Турция да буге буг ара соглашение то максар де кунохал да зуб договориться равно ара Турция да 1 апреля соглашение қаз اب لتلاقي الحكومة ذل جدروا بوصلها يوروبا وانتبرونها طب أوكرانيا نشلو دوز هبيج أخرى الادين قلت له يزبيه الجبوة يبراخ قصية صار ديسل دي بريكاز جباجون تلواني اللي كمان بيتولخا أوكرانيا تلو صادات السبتين هذا بعد حكومة تلونا يوم كوراغين ديبان هذا الوقت كان شي بيتين روغ الخا نجد داند روك أنا جورجيات لروك أنا يوم نيكال إيجو واتلا بلينات نكور إيجو فرنسوز ونجرا وقبض سام فرنسا وسرج على بلينات كورو جروك أنا
Тера сиалдасы гирукана эмеро лохаби дандерагулел предателен аби озушин хавиле русская освободительная бригада не шел овлет овлохту ждедего имперский старый имперский байрак кивосон эл гирукана ди ругу наемникал гируго дозура катлан батыс хукумат алда сарачарал Hajman hepsi atıldı, otuz kaldı. Тунна псааталда отпуск калдыгын эзвелдаха вот молодой солдат алачын очарчу призвник ал Hacı hiç neler rayonu durup, Dağıstan'da durup, ki hacı bu hep öyle bu vasfı armiya durup gibi. Або лего сразу Украина удрехол югил передовой удрехол югил шими аракой до культавари васхал. Нехледе сервис чили абибук унишедина. Яра коде боси талари чи Дагыстан алса ватиларо. Хежо куцогуца қоцо божилара ажбуго но яра коде боси талари чи кидани кицебе витуларо. Эбже яра гибос тлуази талари чи дова Чуго смертники невле хоста нижеги бала дузиги бала жидегу гибала вот улара чуда гижо масли чучи передавал де сазурит улару они са срочник армия дувач арас солдат табгомоцал хадурула еха канани граница алдарит улуруго солдат киногу грит улор хове да горогучи Говит искани кина бужуги бай маслон это улеруха передавал солдат лицени кини гвит изгвит улевичо туда хапцо хап Курский область алды долг анцял ани цо солдат алды чуан угилде цо хабарал элкиратил адам алхиқу дидел талиба атладе нижер бригада алсаги хени чая ягрит уларо срочник солдат апса кута калдырлик угу масло жуге чуздаймер Хечуечу, оце баби харовен хал захмасли бук андоб шижвал халаруго бичуларуго тлуни бахони жо ханч киналго уже рун ханна гортли тлукана нунж киналго эрос хасабқего на автомат ябу опыт кишана адамазе дед жуги гок игофимерге говаски Ну, яски руго. Связал де шуары мехат букуна, ха связечек букинишка. Эмериси букуна рохам. Эмериси ожидания. Ожидания, моцацаги, связги журбна. Аллах кун, Аллах саманат Аллах. Ди таботл мугане ини армиалдеги. Университет луарого диплом гибосон донго. Хонзахе военкомат алды гвачон. Қолан тилхосон барайхал андун армиалды. Служитейзи. Цалмақ қара. Дон пединсталы физкультурный факультет лизаводница. Хари ситуация клебук анаха эбидасу қо. Хаб СВО де вас хавит, ара СВО де вас қадарот шор убусти хонсум ши абиот. Сабрут леги хози шинел дуга Тока эзде абиз эбел алды, тока абон ши нитлед абиз койл эбел алды. Буа сарагда тара эбел алды нитлед ши дали. Hiç ücretli sabrutlegi xana ulli umrutlegi naqır uzun utlegi. Las iman alda nitler bu surban av rugun iman alda turit ona tagizilsim av. Nebzo da zahmata jug ebelasli was tayin ebelasli yasin abullar işqa emer утуларин вас хадинин он жукута захмата бжугу сахлитлеге хебелат шипле авилдан сабру бишум қуата сабрутлеге лас أجيرك أن أميرسي هذا إسفاود هذا واسهل خبر حوارو عن الأول هنا تلي الأول خاطر عن رسوليش قال هاجيش كذا شو هذا كيش بوك أنا أمير بوك أنا دينه جو توبجي روح على أميره وودو دوا توب شوارا من أبولا تو بلينا لك خدوزك كويس شو ما تناني دوبي كيبو قطاباسون شالار لقا شوارش دو دوزك بلينا لك كويس شويش إيشنا ون
დოუგილალარო ჭვან ვანი ვიხი ჭონანი ადერატ ხვანხუტის ბეჰულა ბორ კუდია ბრაკეტალ გინახეჯო თუარო ხაჩიასო ეთნ რუბოკონო დობა ხუგე разбират ჰაბული ბუანჯე це тут аса ქერბოსუნ თარაჟო გენანჩი თუ წევაჭონ მინისტრა ბორონიას белосо сели кудакал კვარტლ მოგო ნელ ჭარალგერ ალაჰული რუგუანჯე ფრენა სურგელგე ჰარაკატ ბაყოლოგო ზუდა ხეხ ხულაზავიზე ფრენალდა იშუგე დო ჭაგუნ ჭვანი შუგელი ბო ბუკანე ჰებ ზუდა ბრაღულ ჟინდე ზაჰმალინა ბხეუხა ელებგი ბუკანე냐 ახე ზამანელ ზუდა ჰაცო ბიჰალი ბუხე შორა ხათლონ ხეხ ხულაზაბულუ безвести пропали авулахებ жибжер ағда букинчишха жигиги вот ан ярагдал безвести тан авра адам ал жиги ратулер аллахулер кечишха кудия бадина бахши абраг гинтледидан жо мирау рагин айзбеулер агбуга кеқвалда митлбиш кеқвалда ичушел хукумат бугудан де багли саатар селди دناني باغل تحرى سياقي ويجي راقتين يقول له رسيل كابي تبيجو سبيتسيالني وين операция يجو بقول ده تاقب يتقينا بجو وراغيل ايلل دخا اتاكنا سمودن لك بالنا масштабный راغين بقول با يقول ده خدو حكومه الكوميك يابول بودوزي солдат алгерит улургудове هيجينا مثل ابي الشعلان نايمني كالنيغون يا راغيت قول بقول عراسك قول بقول دينا قديا بحشار اغدا دين تو تينا راغولتو проблема беругин чурк инишха едина вила хабсу безвист ан ау часта то пока обаллахи зан сабро хончани гору уши халду хабижи чухатли роқору гези кумек қарару кумек абули бугоибни хукуматлки тлерай уналки абули буг қарару кумек шиниги тло чужуге дире дондуауге мехал унзақи больница да халту зигиосуни канам саади крит алдайго шиниге ебра қатлан қарлиге жо бицуне жо адамаца эсвалдыру чаз көмек ичила абиле до бицуне жо гет убар хереси буго кибақ алды канеги участник эсвоу имал сарая нухта қуат юасар бақ алдаги милиция ки حكومة حالته قروق ها بابوشنا عدم روق كوميكي بوجو بهبرة قتلان شينيجي تو كوا بوجو جو قرار والدا قرار جو هبولو حكومة الكابولو الشرع أون الكابولو الرئيسبوبليكا الكيوجو الرئيسبوبليكا التايجي سنا بيلا قوات يتوجي زادون служит ли республика Забайкальский край ну това буге губернатор асас дозцинал син итлер Дагестанда кутакал кварталмуго участник эсволд ади езол кумеки хабиз езу хақас фалад нурач бақыз бақ бихки завли буго хелора қатлан жабар калбуго тлер тадруги чази шева сулас о хазестуал син инсой хирия жубук инершаваски хавора са ценгадин ура школа тлуизаун هادو институт твеги бак алда цалана институт алда хелс хадо армия алда онже контракт хон дуачана ну инсол эвела торак букнер хемадат ад аниге хединго абсал жаниге же спероднел айзела Украина алда зинге авач арах нежерги праздник зинге со хабар тарихи рохом гирук ина лик гирук уна разел гируго ше жиндит адекара қоборхизе надин дое он қохихон чениги жо хечого разел гируго роххарал гируго васаста ханжақ агалевачун нотлуач ана метериса университет хамала дуел гирачун ақусын дуе жиндиру часталды ну аскоге хаджубук инаро туда рекат гибуго ну адекара қоборхи ниже кудакала разия роххарул весаса неже афора эфтидалхан ақабуге эгояски доаски хелги киного дер виши тлуэн школа до учитель зеруго
Асуги клюм ан пединститут. Ну ас военный делать асбишанаха. Сасаразеру вала قوت کتلگی ساختی کتلگی ادکار قبر خیزگی ندین شوک اینه سیارو ساختی رو خل نیجر آپورا ابتدا. موقع عدین اسفئول دواسو اوبوزی شی هریجو. دیت هزی هریز بود لا تبیشونگلته هل هیمالازه هنیروگر سلامت کوچ آگو ابلین سوید ادراج اینه. هزوگی صبروگی تینگی هزو راقکویگی راق واسال ایچ اونانی خیصت اونی زوگ حکومت جو رودین ایلو هزیگی صبروگی هارول ساخیگی هارول هزو ابلین سویگی هارول دیتسا بیشونگا هل هیمالازی هارول دیتسا ساخی رو خیل هل آوادانگو برچینگو نقروسینگی هل جديرجو عمره يلدت أدرسين بيشون خياجو هليه بوجل علاقة زي هزو إلين سويجي صبرجي ساخيجي أودان كيجي. هجي آخر ضدي نكرة أمتلو عولي لذي خاص شيب أبيز وهاريز بود. عولي لذي شينا بلخا عولي لذي أبيز كلخا. وطنطونيز أيلش أونجينش وطنطونيز أونجين شون قابل مثلي معرو الله للخلا داغستان دعورة. وطنطوني لت أدب جلده. كين سخابونيجي إسلام فرقتلنجي وطنطوني أدب جوجو. أرمل دقيني كدرش أرمل دقين شو شيء بقولك إنشيلو علاقة إنشيلو قو. منجي خبر ألتوس هم بعض عن وقت شاريلا وقو بجارو لارشوا. أرمل دق أنتو حال بقول جوا بيرقانش لالدت أونيجو. وطن بوكيجي كرب قويل وطن تونيز قد إلى راقنجي شيو تشي سود أدم نالي بوكو جاقا چرا هيج اقوني تليه قواري هم بوكو عن باج اوني بعيلو دبيج إزا بيزي وطن بوك إزا كولي بليجي وطن نالي قواري هرب قويل رات إزا كولي بليجي جاقا اسفئول دو واسس عكارلي هابولي شي إبيلتلو أسلية بخو بوكو راقلعم ساق سوامت كواست أدو سنين آبون ديكي أخيرو دهاري زي بوك بوكو راقدي آرو واس هزو وبوزي السابون لو خالي لو خربة وعميل هاجي أرغي لو داخل هاجي حيما ودساج أو حنخوط أجي هاليخا خيرية وتلفزيون لقباوها رو أخيرا دشونا نيجا قاسي بريداتشا نوجي نيجا قباوها لقباركا وصردو ليك خبارو ليك أو راعجي